الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Toudabor, mes chers frères et sœurs, nou fer louanz Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux, le Grand Pardonneur. Se inikman avek so faver, so permision ki nou'nn resi terminn enn gran mwa Ramadan, nou'nn resi zwenn le zour de Eid. Kar boukou finn koumans Ramadan, pa'nn resi termine. Boukou ti la lane dernier parmi nou, pa finn et parmi nou pou Eid. E nou pa kone, probableman ena parmi nou ki nou'nn fini viv nou dernie Ramadan. Nou'nn fini fer dernie Eid. Nou pa kone. Donk, si nou'nn resi temwagn sa lane la, nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala ki li aksepte nou bann aksion, li aksepte nou bann ibadat pandan sa gran mwa la, e li rekonpans nou avek enn de bann meyer rekonpans dan dounia, e bien evidaman, Jannah dan axirat. Anmemtan, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki avoy so benediksion lor so bienneme Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. Enn de bann teknik pedagozik dan lansegnman, se nou servi boukou bann langaz imaze, bann langaz figiratif, setadir ki nou servi bann parabol pou konpran enn kiksoz, pou explik enn kiksoz. Nou servi bann similitid. Se enn teknik pedagozik, sa. Enn de bann lexanp ki nou ti abitie servi, nou'nn deza servi li dan masjid isi, nou amenn enn langaz figiratif dan lesans ki, si nou anvi konpran sa lavi la net, nou'nn deza mansionn sa, li koumadir enn sezour dan enn sipermarse. Sa enn langaz figiratif, sa. Pou konpran lavi, get ou sezour dan sipermarse. Dan enn sipermarse, kan nou rantre ek nou kadi, nou vir kot nou anvi. Nou pran sa ki nou anvi. Personn pa pou dir nou nanye. Ranpli kadi la kouma to anvi, personn pa pou dir twa nanye. Selman avan to sorti, to pas lakes. To rann kont ki to'nn mete ladan. E si to pa kapav peye, to les tou la mem. Sa pou al konpran nou lavi. Parey, si to get to lavi, fer sa ki to anvi. Ekout rapel, pa ekout li, amenn to lavi kouma to anvi. Selman kone, be enn zour, to pou al pas lakes kot Allah. To pou al rann kont sa ki to'nn fer ek sa lavi la. E si to pa fouti reponn, to res anplas. Kot to'nn gagn to larzan, ki to'nn fer, kouma to'nn elve to zanfan, tou sa kestion la. Li exakteman kouma enn sezour dan sipermarse. Donk sa apel enn langaz figiratif pou explik enn kiksoz. Eski Allah servi sa ankor? Bien evidaman, Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes, dan so hikma san limit, li'nn servi boukou bann langaz koumsa dan Koran pou explik nou bann kiksoz. E nou khoutba zordi, nou pou pran enn lexanp, enn langaz figiratif ki Allah servi, nou pou esey dekortik li pou al konpran the underlying meanings ki Allah pe kasiet ladan. Kifer li'nn pran sa lexanp la? Kifer li'nn amenn sa figiratif la? Nou khoutba pou lor la. Lexanp sa ki nou pou ena, ki Allah servi dan Koran, li trouv dan soura Ibrahim, soura 14, verse 24. Imam abitie lir sa. Kot Allah subhanahu wa ta'ala pe fer kone, ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة. Eski zot pa'nn trouve ki Allah inn servi lexanp de enn bon parol, كلمة طيبة, enn lexanp de enn bon parol, كشجرة طيبة, koumadir enn bon pie. Get sa figiratif ki Allah servi la. Enn bon parol, li koumadir enn bon pie. أصلها ثابت, ki bien anrasine dan later, ki for, ki so rasinn bien profon. وفرعها في السماء, e so bann brans leve ver lesiel lao. Bien ot, bien for, se enn pie inpozan. Allah servi enn bon parol kouma sa pie la. تؤتي أكلها, li gagn tou so bann zafer, li raporte, li gagn tou so bann frwi, حينا بإذن ربها, par lagras d'Allah. Sa pie la, li enn pie ki raporte, ki donn frwi toultan. ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. Se ainsi ki Allah servi bann lexanp koumsa pou bann dimoun ki reflesi. Vwala nou langaz figiratif dan Koran ki Allah servi. Enn bon parol kouma enn bon pie. Ki pe kasiet ladan? Kifer sa? Kifer li'nn servi pie? Kifer li'nn dir enn pie for? Kifer li'nn dir enn pie anrasine? Nou pou esey reponn sa dan nou khoutba zordi. Dir bann bon parol, mes chers frères et sœurs, nou koz enn tipe lor la, premie parti khoutba, linportans de كلمة طيبة. Bann bon parol. Dir bann bon parol, li deza enn lord depi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah so lord sa, donk li faraz, li enn obligasion pou dir bann bon parol. Dan introdiksion tou le vandredi, nou lir, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. E bann ki ena iman, dir bann parol zis, bann parol drwat, bann parol korek. Se enn lord depi Allah subhanahu wa ta'ala. Ki pou arive? Ki lefe de bann bon parol? Ki lefe de bann good words? Allah fer kone, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم. Li pou amelior zot bann aksion. ويغفر لكم ذنوبكم. Li pou pardonn zot zot bann pese. Oh, mo pese pardone par bon parol. Ah we. Premie fwa mo tann sa la. Mo abitie tir fler roz, mwa. Mo abitie tir bouke roz. Oh, mo pese pardone par bon parol. Mo aksion ameliore par bon parol. Ki apel aksion ameliore? To aksion gagn plis valer divan Allah subhanahu wa ta'ala. To darja monte, to loner monte par وقولوا قولا سديدا. Dir bann good words, dir bann bon parol. Plizier plas Allah dan Koran rekomann sa. Dan soura Baqara, وقولوا للناس حسنا. وقولوا للناس, dir dimoun, koz ar dimoun, حسنا, in the best ways, dan meyer fason. Mo travayer rant ladan. Mo travayer ki mo dir li, mo fer to lapey la, li rant ladan? Rant ladan. وقولوا للناس حسنا. Koz good words, dir, li enn obligasion depi Allah subhanahu wa ta'ala. وقل لعبادي, lot ayat. وقل لعبادي, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir mo bann serviter, dir zot, ki dir zot? Fer zis namaz? Non, pa zis namaz, hajj ki ena. Ki pou dir zot? يقولوا التي هي أحسن. Si kan zot koze, zot koz ahsan, in the excellent way, in the most perfect way, dir bann dimoun sa. Donk, koz bon parol, se enn lord, se enn obligasion depi Allah subhanahu wa ta'ala. E nou konn tre bien, nou ena enn dikton franse ki dir nou, les paroles s'envolent. Bann ki inn al lekol, zot konpran li. Les paroles s'envolent, les écrits restent. Les paroles s'envolent. Mo'nn dir enn zafer 25 ans de cela. Mo'nn bliye mwa ta. Li'nn anvole, li'nn ale. Me kone dan din, les paroles ne s'envolent pas. Les paroles ne s'envolent pas. Les paroles restent. Kifer? Allah subhanahu wa ta'ala fer kone, ما يلفظ من قول، ما يلفظ من قول. Il ne prononce pas une parole. Li pa dir enn mo. من قول إلا لديه رقيب عتيد. Il ne prononce pas une parole que nous avons auprès de lui les observateurs. Les observateurs ki pre a linskrir. Zot pe note pa? They note everything. Mem bon, mem pa bon. Mais les paroles ne s'envolent pas. Dan din, parol egal aksion. Parol egal aksion. Ki enn dimoun fer pou li rant dan din? Parol. Parol ki fer li sot dan kouf, rant dan Lislam. Me ou panse parol enn ti zafer? Ki kiksoz fer to madam vinn haram pou twa? Ki kiksoz? Apre to vinn dir, "Imam, pa kapav kolmat li enn kou, imam. Pa kapav kol li ar tep maryaz la. Li'nn fann." Par ki kiksoz? Parol. Me li grav. Li grav. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. They note everything. Pa souzestim bann parol ki sort dan nou labous. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aster. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki enn bon parol kapav sap nou ar dife lanfer. Enn bon parol, li kapav sap nou ar dife lanfer. Li fer nou kone, اتق النار، اتق النار. Fer atansion dife lanfer, protez twa avek dife lanfer, ولو بشق تمرة. Protez twa avek dife lanfer, mem avek lamwatie tam. Kom sadaqa. Kom sadaqa. Lamwatie tam kapav sap mwa dife lanfer? E Leprofet kontigne, li dir, فمن لم يجد. Me si to pa fouti gagn lamwatie tam, sa si to pena, non. Si to pa fouti gagn lamwatie tam, ki kiksoz ki kapav sap twa alor? فبكلمة طيبة. Me si to pena lamwatie tam, enn bon parol kapav sap twa ek dife lanfer. Enn bon parol? Me mo lalang bate ale li. Mo lalang vire 360 degre li. Li sap twa avek dife lanfer. Sa bon parol la. Anas radiyallahu anhu. Anas radiyallahu anhu fer nou kone ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, أطعم الطعام. Get bann aksion. أطعم الطعام. Donn manze bann dimoun ki pe gagn fin. Apez lafin de bann ki pe gagn fin. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou enn. Deziem, أفش السلام. Fann salam parmi zot. Fann lape parmi zot. Trwaziem, أطب الكلام. Say good words. Say good words. E katriem, li dir nou, وصل بالليل ou enn nin si li enn om. Fer namaz aswar kan dimoun pe dormi. Kat aksion. Kat aksion Leprofet dir. Donn manze bann ti dimoun ki pe gagn fin, fann salam, dir bon parol. E katriem, fer namaz aswar kan dimoun pe dormi. Ki to gagne? Tadkhulul jannah bissalam. To rant dan jannah anpe. To rant dan jannah anpe. Enn ladan, bon parol. Bon parol. E de mem fason, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki dan jannah, dan jannah, linn temwagn jannah dan Mi'raj, ena bann mansion, mansion, bann sato, bann lasam, bann lakaz transparan. Transparan, depi andan to trouv deor, depi deor to trouv andan. Kel bote! Bann sahaba dimande, kisannla ki pou res ladan, ya Rasulallah? Kisannla ki pou erit sa bann mansion la? Lerla li dir, enn ki donn manze o pov. Enn ki donn manze o pov. Deziem, bann ki dir bon parol. Trwaziem, bann ki gard roza boukou. E katriem, bann ki fer namaz aswar kan dimoun dormi. Zot erit sa mansion la. Enn ladan, bon parol ankor. Bon parol. Kantite inportan sa. Samem pa pou nanye, Allah inn servi li kom enn pie ki solid. Kom enn pie ki solid. Pou nou deziem parti, nou pou get a kisannla nou bizin dir bon parol aster. A kisannla nou bizin dir bon parol? Fer enn lalis dan nou latet enn kout. Deziem parti, nou get sa. Wa ma alayna illa al-balagh. Inna alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Donk, nou khoutba, li pe baz lor sa parabol, sa langaz figiratif ki Allah inn servi dan Koran, enn bon parol kouma enn bon pie ki solid. Premie parti, nou pas enn letour dorizon lor linportans bon parol atraver ayat Koran e hadith de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pou sa deziem parti la, a kisannla nou bizin dir bann bon parol? Malerezman, boukou parmi nou, li kapav mo defo osi, ki nou dir bann bon parol, bann good words, bann parol dous, anver bann dimoun ki lwin ar nou, e bann dimoun ki pros ar nou, nou vilger. Ler ou get dimoun la, ou dir, "E, dan travay sa dimoun la, ki enn lakrem, mo dir twa. Sa dimoun la, e, enn extra bon dimoun sa." Dan lakaz, tchou, lelou, lelou, pa krwar. Me nou bizin kone ar kisannla nou dir bann bon parol. Premie dan lalis, premie dan nou lalis, nou bon parol vinn avek le iranplasab. Le iranplasab. Ce sont qui ? Le iranplasab. De kikenn ki akoz sa nou pe asiz la zordi la. Le iranplasab. Nou mama, nou papa. Nou mama, nou papa. Premie kikenn a ki nou adres bann bon parol. Sirtou nou mama ek nou papa. Se de dimoun ki iranplasab, nou konn bien. E sirtou partikilierman kan zot rant dan laz. Kan zot rant dan laz. Dan laz an pasan. Nous sommes tous des vieux là, hein. Nous sommes tous des vieux, nous. Ce n'est qu'une question de temps, ça. Nou pou zwenn zot laz. E Allah fer kone, "Wa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma." Kan zot de inn ariv dan enn laz avanse, oubien enn ladan, "fala taqul lahuma uff." Tann sa parol la. "Fala taqul lahuma uff." Allah servi alif fa. Ouf. Ouf. Zoure sa, ouf la. Ouf egal kom ayo, ayo. Sa ayo nou dir la, Allah dir twa, "فلا تقل لهما." Pa dir zot sa mem dan zot vinn dan zot vie zour. E to kone dan vie zour, kalite nagging zot vini. Zot gagn bann kapris. Zot vinn enn tipe pli minan, entre guillemets. La mem dir twa tini. Pa dir zot sa. "فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما." Pa repous zot. Pa repous zot. Pa montre li twa to ena kas, zot, zot pena. Non. Pa repous zot. "وقل لهما قولا كريما." Okontrer, dir zot bann parol avek respe. Avek respe. Azordi, ler to ena enn zanfan koz ar so mama, papa. Isi, Allah pe dir twa, pa dir zot mem ouf. Pa dir, pa dir. E mazinn li bien, bann zenes, mem parmi nou, si nou mama, papa ankor la, sirtou nou papa. Zour ki to perdi to papa, kone sa mem zour, to'nn perdi dimoun ki ti anvi to ariv pli ot ki li. Sel dimoun ki ti anvi to vinn pli ot ki li, se to papa. Se to papa. Alor, zour to perdi to papa ki to al realiz sa. Allah fer twa kone, "فلا تقل لهما أف." Lekontrer, lekontrer, si e vre, fason ki nou koz ar nou zanfan, fason nou, nou koz ar nou mama, papa, e fason nou, nou koz ar nou zanfan. Fer atansion. Nou abitie tann the power of a mother's dua. The power of a mother's dua. Lafors dua mama. Me kone the power of a mother's bad dua. Sa isi for. Sa isi for. Atansion, to enn paran, to avoy bad dua lor to prop zanfan. Li porte, hein? Li porte. Lerla to mem to pou plore, lerla. Fer atansion. Parol ki sot dan nou labous vizavi nou zanfan. Sa isi get bien. Konbien bwar to disan, li pe bwar to disan. Selman li res to zanfan. Get bien parol ki sot dan labous avek li. Premie, anver nou mama, papa, e deziem, anver nou zanfan. Trwaziem, kikenn avek ki nou bizin tir bon parol? Trwaziem, avan lame leve, lalang la mem fini tir partou. Avan lame la leve, lalang la mem desir partou. Azordi, nou bann lakaz, inn vinn bann san de batay ant misie, madam. Misie, madam, fason ki to dir li. Get bien kan to ouver to la. Vis versa la, hein, vis versa. Get bien fason to koz ar to madam. Azordi, nou bann koup pe exploze par la sinp fe nou mal koze. Le sinp fe nou mal koze. Fer atansion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "The best among you is the best towards your wife." Le meyer parmi zot, se le meyer anver son epouz. E limem li dir ankor, "الكلمة الطيبة", enn bon parol, sadaqa sa. "الكلمة الطيبة صدقة." E meyer sadaqa, kisannla ki nou fer? Dimoun ki pli pros ar nou. Dimoun ki pli pros ar nou. Meyer sadaqa sa. Get parol vizavi to madam. Get parol vizavi to misie. Le meyer parmi zot, se selwi ki meyer anver so madam. Parol vizavi nou epouz. Trwaziem. Katriem, antan ki enn ansegnan, enn profeser, fason ki nou koz ek nou bann zelev. Mesaz a mo bann koleg, profeser, ansegnan. Get fason ki nou adres nou bann zelev. Pa dir li, "Ta, ninport, e, vorien, to pou fel twa, inbesil." Non, non. Get bien fason to koz ek enn zelev. Nou meyer profeser kisannla? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma li'nn koz ar Muaz? Tann sa. Get kouma li'nn koz ar Muaz. "يا معاذ، يا معاذ، والله," li fer serman lor Allah, "إني أحبك." Get kouma li koumanse. Li trap so lame. Muaz ankor enn zenes la. Muaz ankor enn zenes. Li trap Muaz so lame, li dir li, "Ya Muaz, wallahi inni uhibbuk, mo kontan twa, Muaz. Mo kontan twa." Set fason li koz ek enn zanfan. Lerla li dir li, "Pa bliye, apre sak namaz faraz to lir, Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik." Samem nou lir apre namaz faraz sa. "Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik." Leprofet ti ansegn Muaz sa. "E Muaz, mo kontan twa, Muaz. Fason ki to koz ek to bann zelev, get bien. Pa dir li to enn ninport, to pou fel, to enn vorien." Non, mes chers frères. Katriem, fason to koz ek enn zelev. Le contraire aussi est vrai. Aujourd'hui, lindisiplinn dan nou bann lekol. Lindisiplinn dan nou bann lekol pe vinn enn sousi, pe vinn enn traka. Ki lekol mo pou avoy mo zanfan? Misie, ou kapav dir mwa ki bon lekol ena? Non, mo kapav kont lor ledwa. Ki lekol mo met mo zanfan? E lindisiplinn pe vinn par lafason ki enn zelev koz ar so profeser. Li koumans atraver sa. Enn zelev koumans titway profeser, ti ena sa. "E, to kone, mo pe sorti dan twalet, mo pe al twalet la. To kone, mo pe al twalet la." Koumsa to koz ek enn profeser? Dan lalis dimoun to bizin dimann dua, ena to profeser ladan. Ena to mis maternel ladan. Get bien, zenes. Fason ki to koz ar to profeser. Good words. Sinkiem, sinkiem kikenn ar kisannla nou bizin koz bien. Ar nou bann frer, ser mizilman ki dan pese selman. Nou bann frer, ser mizilman ki dan pese. Li pa kouver. Sa, li pa kouver, ta jahannami sa ta. Hein? Akoz li pa kouver jahannami? Non, sa, mounafik sa. Mounafik, mo dir twa. Kisannla, mo frer la, la? Fason ki to koz ar to frer. Si to trouv nou frer, nou ser, pa dan lobeisans Allah, zot dan bezwin lextrem pou tann bon parol. Bon parol, koz ar li dan meyer fason. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Invit dimoun dan lobeisans Allah with the best words. Zordi, akoz li pa kouver, mo dir li jahannami. Mo dir li to'nn fer koufr, relir kalma. Non. Good words towards nou bann frer, ser mizilman. Sa sinkiem. E siziem dernie, siziem dernie, partikilierman dan nou pei, the good words towards non-believers. Non-believers. Nou koleg dan travay, nou klian, nou vwazin. Meyer fason to koz ar zot, se enn way of da'wah. It is a secret way to make da'wah to them. Speak good words with non-believers. Sa kapav fer zot koste ar din, trouv bote din. Allah frap enn lexanp extrem lor la, ou kone? Allah frap enn lexanp lextrem. Nou termine, aha. Enn kikenn, Allah dir dan Koran, so plezir sete touy bann zanfan. So plezir sete masakre bann zanfan. So plezir sa. Li ti mok bann profet. Li ti sikann bann profet. E li ti dir, "Ana rabbukumul a'la." Mwa mem Rab la. Mwa mem sa. Li dir sa. Kone kisannla? Faraon. Allah avoy de profet ver li. De profet. Mousa alayhis salam ek so frer. Ki pou al dir li? Ki Allah dir Mousa alayhis salam ek Haroun? Ya Mousa, idhhab ila Fir'aun. Idhhab ila Fir'aun. Ale al ver Faraon. Wa qulu lahu. Wa qulu lahu, al dir li. Ki pou dir li? Qawlan layyina. Al dir li enn parol dous. Qawlan layyina. Faraon? Hey. Allah dir Mousa al koz li enn parol dous, in a gentle way. Faraon? Me mo vwazin li, li pli pir ki Faraon li? Mo koleg dan travay la, pli pir ki li? Non. Ki kantite nou bizin koz bien ar li? Ki kantite nou bizin adres bann bon parol ar li. Sirtou dan nou pei ki nou pe viv, nou gagn loportinite pou fer sa. Nou benefisie avek sa. Vwala bann kikenn a ki nou bizin adres bann bon parol dan sa lalis la. Finalman, kom konklizion pou nou termine, ki pe kasiet dan sa parabol la? Ki pe kasiet? Kifer Allah inn dir, "Kalimatin tayyiba ka shajaratin tayyiba"? Enn bon parol kifer li kouma enn bon pie? Kifer? Parski enn pie, li pran letan pou pouse. Enn bon parol, li pran letan pou fer so lefe. Dir li, Toma. Li kapav apre 25 bann ane, to mazinn sa koze la, to sanz to lavi. Me dir li, enn bon parol, li pe enn pie ki tarde pou pouse, li tarde pou vinn gran. Pa yer mo'nn plante, demin li pouse, non. Li pran letan. Enn parol so lefe takes time. Selman dir li. Dir li. Deziem, enn pie mo'nn kapav plant enn lagrin. Mo kapav aroz li. Se Allah ki fer li pouse. Allah ki fer li vinn for. Enn bon parol mo'nn dir, selman Allah ki'nn gid li. Mo'nn zis dir mwa, zis dir twa, pa kas latet. Se Allah ki pou gid li par parol. Li pa kout twa nanye dir bon parol. E dernie, Anas bin Malik. Anas bin Malik, li dir enn hadith. Li dir nou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, si to pe temwagn qiyama, si to pe temwagn qiyama, qiyama zordi la, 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 aster la, e dan to lame ena enn plant, to ena posibilite plant li. Leprofet dir twa plant li. Ki zour qiyama, mo al plant enn pie la? Ki pou servi sa? Ki pou servi sa pie la? Leprofet dir twa plant li, twa, plant li. Me mo'nn dir li koze la, li pa'nn ekoute. Ki serti mo dir li? Dir li twa ta. Dir li koze la. Li vinn parey koumsa. Ki ninport ki parol to dir, kot li pou ekoute ta, mo'nn fatige koz ar li. Pena fatige sa. Si zour qiyama, Leprofet dir twa plant enn pie, plant li. Mo'nn fatige koz ar li, dir li twa, dir li, dir li. Just tell the good words. Fann bon koze partou. So lefe, se Allah ki fer. So lefe, Allah ki fer li pouse. Allah ki sanz li. Lor dimoun, li kapav 25 bann ane apre, dimoun la sanze par sa koze la. Spread good words. Sa parabol ki Allah dir ant enn parol kouma enn pie e ki solid. Nou kapav mazinn 40 bann ane de sela ki to dada ti dir twa. E sa koze la, mo ankor mazine ziska zordi. Konbien bann frer fer bann kozri, e mo ankor mazine ki ou'nn dir 25 an de sela. Mo ankor mazinn sa koze la. Li kouma enn pie ki'nn anrasine. Spread good words. Vwala, nou terminn la. Nou dir Allah subhanahu wa ta'ala donn nou loportinite pou dir bon parol. Parski li kado sa. Li kado, li pa kout nou nanye. E li met nou dan bann kategori ki nou konn servi nou lalang bien. Nou konn servi nou lalang bien, parski ena kont pou al rande akoz sa parti lekor la. Akoz, ena kont pou al rande akoz parti li. Enn rapel pou mwa an premie e pou nou ki la. Nou terminn la. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أقم الصلاة.